Аргъуанты уагъд цыд Хуыцауы номыл бакуывдтӕ Чырыстийы райгуырды бон у цины ӕмӕ райдзасты бӕрӕгбон. Ацы бон Хуыцау ӕмӕ йе сфӕлдисӕг зӕдтыл ӕууӕндӕг адӕм ӕрбацӕуынц аргъуантӕм, цӕмӕй бакувой, судзой цырӕгътӕ ӕмӕ райзӕрдӕй аздӕхой сӕ хӕдзӕрттӕм. Уый райгуырд лӕгӕты кӕвдӕсы, цыран фыййӕуттӕ дардтой сӕ фос, уый тыххӕй службӕ райдауы раст ӕмбисӕхсӕв. Нӕ республикӕйы аргъуанты дӕр уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон Хуыцаумӕ кувӕн лӕггӕдтӕ. Аргъуантӕм ӕрбацыдысты сӕдӕгай дингӕнджытӕ. Сыгъдӕг ӕртӕиуон аргъуаны службӕйы рӕстӕджы нӕ бӕстӕйы иннӕ ӕмбӕстӕгтимӕ уыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Абон Ирыстон адӕм дӕр хъазт чырыстон адӕмимӕ кувынч, арфӕ кӕнынч, фӕдзӕхсынч. Мах дӕр мӕнӕ басудзыстӕм Ирыстон адӕмимӕ иумӕ. Куывдмӕ байхъуыстам, нӕхӕдӕг дӕр скуывтам. Ирын, фӕлӕ иннӕ зормӕ дӕр ныччӕвӕм, дӕр адӕм кувынч. Азан мӕн йӕ тӕккӕ райдиан уымӕ цӕмӕй нӕниздзинад, нӕ фыдбылыздзинад ӕрхӕсса Ирыстон адӕмӕн, Уӕрӕсейы адӕмӕн, иуылдӕр иумӕ иу адӕм стӕм мах. Иу историйӕн нын уыдис, абон дӕр иу хъуыдыйӕ, иу фӕндагыл лӕууӕм, иумӕ нӕ сомбон амайӕм, уымӕ нӕ куывдтӕ дӕр сты. Фыццаджыдӕр абон хӕсты цы хъайтартӕ ис Ирыстонӕй дӕр, Уӕрӕсейӕ дӕр, хӕвсы лӕппутӕ, хӕвсы хъайтартӕ фӕстӕмӕ сӕ бинонтӕм раздӕхой ӕмӕ адджын, уӕздан рӕсугъд сӕрд кӕной. Нӕ Дунескӕнӕгмӕ бакувыны фӕстӕ Хуыцаумӕ кувӕг адӕм рацыдысты Мады-Майрӕмы аргъуанмӕ. Ацы ран дӕр уыдон бафӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты арфӕтӕ кодтой кӕрӕдзийӕн Чырыстийы райгуырды боны цытӕн. Бӕрӕгбонон бакуывд зӕрдӕты иумиаг циндзинад ӕмӕ рӕстуырнон дины зарджытӕ адӕммӕ ӕвзӕрын кодтой уарзт, тых, сыгъдӕгдзинад ӕмӕ ныфсы ӕнкъарӕнтӕ. Службӕ кӕронмӕ бахӕццӕ ноджыдӕр иу хатт Хуыцаумӕ скувынӕй. Джиоты Оксана, Туаты Давид, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».